Wala, tovar peksa, tovar peksa. Lighter kan de, lighter, lighter. Oi, hada anda, hada, hada anda. Lihat, mi kai ma. Nangphan ko. To, anyway lo macam ho, atam thayo. To, atam thayo. Anyway lo noko ko. To, to, lapu hupan atam thayo. Ne, ne. Hala. Litson Rongphar, go back! Go back, go back! Litson Rongphar, go back! Go back, go back! Litson Rongphar murdabad! Murdabad, murdabad! Litson Rongphar murdabad! Murdabad, murdabad! Karbi amen enpen sandal aleki kachi abangphu. Litson Rongphar murdabad! Murdabad, murdabad! Litson Rongphar, go back! Go back, go back! Karbi amen endong pen sandal ale kachi abangphu Litson Rongphar, go back! Go back, go back! Litson Rongphar murdabad! Murdabad, murdabad! Karbi amen amat kejo Litson Rongphar aphan nelitum pinremlo. Pinremlo, pinremlo. Karbi amen endong pen sandal ale kachi Litson Rongphar aphan nelitum pinremlo. Pinremlo, pinremlo. Litson Rongphar, go back! Go back, go back! Litson Rongphar, go back! Go back, go back! Karbi amen kejo Litson Rongphar, go back! Go back, go back! Karbi amen endong pen sandal ale kachi Litson Rongphar, go back! Go back, go back! Karbi amen kejo Litson Rongphar, go back! Go back, go back! Litson Rongphar murdabad! Murdabad, murdabad! Litson Rongphar down, down! Down, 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 down! Litson Rongphar down, down! Down, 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 down! Litson Rongphar murdabad! Murdabad, murdabad! Litson Rongphar murdabad! Murdabad, murdabad! Litson Rongphar, go back! Go back, go back! Litson Rongphar, go back! Go back, go back! Karbi amen kepadam Litson Rongphar, go back! Go back, go back! Litson Rongphar murdabad! Murdabad, murdabad! Karbi amen kejo Litson Rongphar nelitum chechakche. Chechakche, chechakche. Karbi aphan longlo kejo Litson Rongphar aphan nelitum chechakche. Chechakche, chechakche. Litson Rongphar, go back! Go back, go back! Litson Rongphar hai hai! Hai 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 hai! Litson Rongphar murdabad! Murdabad, murdabad! Litson Rongphar Karbi Anglong arat pen boycott nangji ma? Litson Rongphar down, down! Down, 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 down! Litson Rongphar down, down! Down, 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 down! Litson Rongphar, go back! Go back, go back! Litson Rongphar, go back! Go back, go back! Litson Rongphar murdabad! Murdabad, murdabad! Litson Rongphar murdabad! Murdabad, murdabad! Karbi amen kejo Litson Rongphar, go back! Go back, go back! Karbi aphan kapinrem Litson Rongphar, go back! Go back, go back! Karbi amen endong pen amethang aphan sandal ale kachi Litson Rongphar, go back! Go back, go back! Litson Rongphar murdabad! Murdabad, murdabad! Ingcham songja nangne! Nangne, nangne! Ingcham songja nangne! Nangne, nangne! Ingcham songja nangne! Nangne, nangne! Litson Rongphar, go back! Go back, go back! Litson Rongphar, go back! Go back, go back! Litson Rongphar murdabad! Murdabad, murdabad! Litson Rongphar murdabad! Murdabad, murdabad! Litson Rongphar down, down! Down, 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 down! Litson Rongphar down, down! Down, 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 down! Karbi amen kejo Litson Rongphar, go back! Go back, go back! Karbi amen kejo Litson Rongphar, go back! Go back, go back! Karbi aphan kepatherak Litson Rongphar, go back! Go back, go back! Rongphar murdabad! Murdabad, murdabad! Litson Rongphar murdabad! Murdabad, murdabad! Ibu pen amen endong pen amethang aphan sandal ale kachi Litson Rongphar, go back! Go back, go back! Rongphar murdabad! Murdabad, murdabad! Litson Rongphar down, down! Down, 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 down! Litson Rongphar down, down! Down, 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 down! Riso Rongphar murdabad! Nelitum kachesong nangkok ke Karbi arat chini-iklo. Non hetjong ladak Litsong Rongphar japon pen Diphu rongsopi along PGR election, eviction nangji pu labangso aphuthak pen alanglitum dharna dolo. Bangso dharna kedo ahut alanglitum keklem kedam asai isi hini kechokche ajok nelitum theklong. Kachesong abangphu atum aphan nelitum thang pudun ingtungte, kachesong abang chesong me, sitame kachesong pu ahut amethang aphan sandal alek amethang aphan chipuvet pu abang nelitum pudun ingtungte, sitame Karbi amen endong pen, Karbi pu pensi katherak pu amethang lasonsi kaningje. Karbi pu pensi ne sandal alek kachi-i, sandal alek kachetheng, sandal pen kachetheng lason nelitum theklong. Lasi amethang aphan chethengvet nelitum pudun ingtungte, sitame Karbi pu amen pen amethang aphan sandal alek kachi-i, amethang amahang sandal pen kachetheng lason abangke kedo-an a-Karbi atum aphansi man kepadamlo lake. Nongno kejolo lake. Lasi lason alangli keklem kedam itum, dak nelitum chechakche, lake nelitum party atum pudet pu alam ta kali, Karbi as a whole, Karbi society atum aphansi labangso alam chechakche. Nanglitum chesong, chesong meno, nelitum man pen nangpiji sitame Karbi pu aphan amen enlor pen nanglitum lason man pen kepadam. Karbi pu amen enlor pen nanglitum sandal alek kachi-i, sandal pen amahang kachetheng lapu abangke Karbi aphansi nanglitum nongno kejo. Laso apotsi parlisi kedamtang Korkanthi homosti along CM interaction program pangchenglo. 11 tarik arni bangso CM interaction program ahut Howraghat MLA akhai Dorsing Ronghang haladak alangli lamthe, alangli lam ningje ahut, bom ahut alangli kipu abang le pulo. Lason kachesong abangke lake amethang aphan sandal alek kachi-i, amethang aphan amahang along sandal alek chetheng adet, lake kopi ahutlo lake. Lason chokche pusi pu. Alangli kipudam abang ke lapulo, je lason sandal alek ki-i ahut, kepa-i ke koson ahutlo. Komane jongsi chonghu chonghi, komane jongsi mek langno, nu langno, lason kachoklem aphan kabisar ahut. Lapuson ahutsi, lason asai abang kedeng titi. Achu koi longpo, bate la sandal alek kepa-i, bate sandal pen ketheng pusitame lake kam akeme kalidet lake. Lake hala kanghu kanghi, mate mek langno, nu langno keklem atum aphansi lason keklem titi. Sitame non abangke Karbi pu amen pensi methang aphan amahang along sandal pen chetheng aret, sandal alek chi set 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 pu abangke, lake Karbi aphansi labangke nongno kejo. Laso apotsi kedamtang CM interaction program ahut Howraghat MLA akhai Dorsing Ronghang sitame labangso alam abang chepaklang. Eson pen pudam lapulo tangte Dorsing Ronghang kaningje alam ta matha meme. Athema lason amahang chetheng aret pu abangke komat atumsi chethenglo lake. Aphu mesen atum abangke lason abangke pudam lapulo tangte chethengthe. Jongsi matha mesen, mate kecharli kedo lapen amethang atumsi jongsi songja binong pu kechipu atum jongsi lason amethang aphan, amethang chokche non Karbi aphan amen endong pen jongsi lason chetheng aret pulo tangte lake Karbi aphan, Karbi society aphansi labangke nongno kejo. Lapen laso alamsi ke MLA Dorsing Ronghang sitame kipuchot. Lasi nanglitum jongsi lapuson klembom melang pulote nelitum Karbi Anglong arat ke kadokave ta nangkroidunde lapen nangchechakdunde. Lasi kadokave Karbi arat aphansi nanglitum diya chohang nang. Athema nanglitum labangke Karbi society aphansi nanglitum nongno kejo. Lapen anparta alanglitum pu la CM interaction program aphan, lake political program si kipu pu. CM a-program, mate CM interaction program lake political interaction, political program kali lake. Nanglitum ta chini, labangso CM interaction program ke lake atok ano dampo haladak officers atum pen danglok, dak secretaries atum kadokave haladak dampak pensi haladak basi kopisi akenangsot ma, kopisi kenang ma development hala aphansi bangso interaction a-program kibidam. Haladak adim along masi kenangsot prodang te hadak masi action enpo dak masi implement det titi. Nanglitum ta chini hala arnisi interaction program dodet pen kaprek, next arni abangke haladak bus nangji pu haladak arat atum kemang pen next arni abangke haladak bus tame piphit. Lasi kopima kaduri halahai ke study aphansi CM interaction program kibidam. Ladak political program kali lake. Lasi lahai pen nanglitum pamanghu nangne Karbi arat aphan. Lasi Karbi arat aphan nanglitum bangso nongno jut apot nanglitum Diya chohang nang labang ke. Lasi nanglitum methang aphan nangli ning hanglo jongsi nanglitum cheklem pulo tangte. Ta Karbi amen enlor pensi ne Karbi pu pensi ne mahang along sandal pen kachetheng. Karbi pu ajoine si ne sandal ale kisi pu abang ke netum nangkroikre lake. Athema lake Karbi society aphansi lake kapinrem pinak. Lasi pudamlo pulo tangte Dorsing Ronghang kaning kipudam abang laso aphansi pudam. Je lake athema kaprek kaprek ahonggothon atum lapen kaprek kaprek a-political party atum sitame dharna, sit-in demonstration lahai kedo do. Sitame lason sit-in demonstration, lason dharna kedo movement amen pen lahai keklem thap keklem phru abang ke nelitum nangkroidunde pusi nelitum pini labangso effigy burning a-program pen nanglitum aphan pachinilo si. Ko-an pada amephi lo kekai pini? Litsong Rongphar akhai, Litsong Rongphar amephi si me kekailo athema alanglisi kedamtang apor ahut labangso abang ke kejapon. Lasi alangliphansi nelitum mephi kekailo. West Karbi Anglong President. West Karbi Anglong President. To, kadokave aphan sitame, media ahin atum sitame pini nanglitum nangthengno neli nangkarjapdun ke lahelo. Inut sorlo pusitame neli nangkarjapdun nangkok ke lahelo. Alangli non het inut youth, alangli amei phu sitame alangli pulo je Lipson, alangli sitame jitu sandal pen amahang achetheng itum Karbi akhei itum kepilo. Sandal pen alek kepa-i pulote inut ekdom third, ekdom mane a-level mane lake. Ilitum sandal alek kepa-i ke pi aphanlo. Kechokche thektik amonit aphan mate ke ilitum. Nelitum sorlo song pen sitame akangsai kepilo. Kechokche thektik amek langno ano langno hasi alangliphansi sandal le pe. Pulote alangliphan, alangli methang chethengri ka meaning kopilo. Inut Karbi Anglong asongjapo atum keklem kedam aphan alanglitum youth atum ke jakong horang si pidun nangpo. Pulote alanglitum aphan ilitum Karbi Anglong ke ilitum a-development pen chenglok pen ilitum Karbi Anglong ilitum a-demand ke kaiketa ilitum ning chichinilo kadokave sitame. Ilitum la alangli PGR, VGR pu alam pusitame kepachok-i aphansi kadokave sita kamatha do. Kalima. Kadokave ta ning alo do je ilitum dak Karbi Anglong along ke ilitum akhei longri along ke bangso aphan ke dak pacherai longle pu. Mathok ta ning dolo. Sitame alangli sandal pen kachethengre kopi a-meaning lo lake nanglitum sitame. Alangliphan sita arju tame. Labang ke nelitum sorlo ahin pen sita chedon unde. Athe sandal alek kechepa-i pu ke kepa-i long nelitum sorlo song kepa-i ke komat aphan. Amek langno no langno aphansi pe-i mati. Kechokche thektik lo lake. Alangliphan som da sise lason alangli amethang chethengre ke neli methang ta hedi kamatha hedi neli ta ekdom mane social media along theklong ekdom kachetheng kachetheng mane neli ning dukpik pi pulo inut asopinso. Alangliphan sita inut asongjapo si ili kehok. Alangli jongsi Karbi akhei, Karbi aso, arat aso aphan si kachesong pulote pi pulo sandal pen alangli amahang kachetheng ke. Alangli pi pulo chetheng ke. Labang chokche. Neli ahin pen sitame alangliphan condemn lo. Kachetheng pilo Karbi, mane Karbi akhei rat, Karbi akhei aphan si alangli amen en pen si amahang chetheng. Kopilo la. Laso meaning abangke neli ta kamatha, mane sungkrung, mane kamatha lalo je alangli kamatha kopi chematha si alangli sandal chetheng. Sitame alangli alam hoi pensi ani sitame alangli ilitum Karbi Anglong asongjapo, ilitum Karbi akhei along aphan, ilitum alongri along mesen nang, ilitum alongri along, ilitum aphan nangrekom ya alangli asongjapo sitame ilitum Honorable MLA, alangli Dorsing Ronghang sir sitame alangli kaningje. Pusitame alangli kaningje dam ke kopi pulo laso bostu si kabujai. Pusitame alangli abang kabujai dam ke lalo. Nelitum sorlo asong ke matha tenglo je sandal pen kachetheng ke lake kopilo. Ilitum ke sandal pen ke ilitum alek kachepa-i ketheng pulote, lake nanglitum ta bujilo chinilo kadokave ilitum Karbi akhei, Karbi asongjapo, Karbi ba sorlo asong, ba sorlo kadokave sita bujilo je sandal pen ketheng sandal le kepa-i pulote ala laso ko-an lo laso amonit aphan ke ilitum ta buji dampo. Lake nanglitum anta chinilo. Kadokave Karbi Anglong arat sitame chinilo. Athe nelitum sorlo asong pulote nelitum kabuji dam ke lahelo je. Amek langno, ano langno pulote nelitum ke solo asong ke sandal lek sepe. Kali ma kalang. Sandal lek sepe lapen ke sandal pen ketheng kechok kopilo. Lake. So, pinso jongsi chokchedet, ba solo jongsi chokchedet te sandal lek sepe. Bai kechokche thektik mane lake, alam masi kosonlo, mane ekdom aber si level lo lake. Pulote laso songja pusi, alangli ilitum Karbi Anglong arat aphan, alangli kopi kabujai damsi alangli methang sandal leng therak ong pule, ekdom therak un-elo pule alangli sandal pen kachetheng ke lake. Kopi aphan lo alangli kabujai dam. Pulote alangli sonson kamatha alongsi asongja pu alongsi ilitum Karbi Anglong arat kadokave seta alangliphan chot ining chethedam unji pe he. Alangli komat aphansi kabujai damlo, komat aphan ning chethethe, komat songja pu aphan alangli ning kephophe si lason keklemlo. Pulote ilitum pudam nangji je laso akam along ilitum PGR, VGR kepachunai pu ke ilitum kadokave ta ning hanglo. Pulote kadokave ta sandal pen chetheng nangpo ma. Chokche lake. Ilitum kepilo, kadokave cherapet. Kaike ta ilitum kachinghon Karbi Anglong arat. Alangli CM sir, alangli Tuliram Ronghang sir ke alangli ke. Kadokave aphan ta kaike ta a-meeting tin alam tin along sitame bujailo. Je ilitum ke development lapen ke ilitum angton akam ilitum Karbi Anglong akhei, ilitum Karbi Anglong akesung keboi ke ilitum cherapet pen isipet pensi cherap chetu pensi klem nangpo songja pu. Pulote alangli alongsi tan ongte alanglitum cherapdun nangpo. Alangliphansi aning pethedun nangpo. Alangliphansi ajat ason sitame ilitum kadokave alangli nonson pudam pute Team Karbi Anglong pusitame. Ba ilitum aphan nangkeja ke ipipo ke non ke lahelo je ilitum Autonomous Council kecharipon atum henlo ilitum aphan Karbi Anglong development pen chenglok, Karbi Anglong ilitum aphan, itum khei, Karbi akhei atum aphan kosonsi ilitum kepaphrang pen kemesenji ma nangkethan nangkemumpon nangkejaponji atum. Pulote alanglitum non pudam pulote aphrang pen chelarbomlo pura isi kamathadun ta bor-itha youth atum aphan neli choningri ke lalo. Alangli Lipson pusitame ke Lipson Rongphar. Litsong. Litsong Rongphar. Alangli sitame neli isi alangliphan ta neli pupe. Je alangli heno pupe, alangli kechesong Karbi akhei aphan chesong. Sitame alangli recently kachesong abang neli ning dokdedet pi pulo, alangli sandal pen chethengthedet nangji pulo. Sandal pen amahang chethengthedet nangji pulo. Kadokave Karbi Anglong arat alangliphan ta inut, alangli ta inut asongja pu pusi hok tahai pu. Penang an atum ke ba kadokave ta hoklo. Ilitum khei aphan kachesong abangphu lo. Voiphit sitame alangli kachesong chokche, alangli keningje chokche, alangli keklem chokche lake nelitum mohila sorlo ahin masa alangliphan kipu ke chokche lake. Athe alangli matha nangji je isi Autonomous Council kasolai ilitum CEM Tuliram Ronghang sir alangli kejapon asorkar along ke alangli non kedamtang pirthe ajat no ta alangli isi alangli keklem kedam development pen chenglok alangli kevangji arni state alangli Article 244A kepachoi aphan ta alanglitum Team Karbi Anglong pen kechepachunji aphan ko-an kabor-i angbong pen neli choningri ke lalo. Youth asong tin sitame, sorlo asong tin aphan ta neli kaike choningri do, kadokave aphan sa keme si matha. Karbi Anglong ilitum state kechevanji aphan pulote ilitum isivet to pensi alanglitum aphan jakong horang chipidunnon. Sandal pen chetheng pen ilitum oppose nangnelo. Ilitum, itum ke state si main demand mat. Ilitum main demand state, state kelongji aphan pulote ilitum inut thekser reser keklem chepaduk. Amek jangje ano jangje asongja pu jongsi karjap thibelonglo pote kadokave sita youth do-an aphan sitame social media, nanglitum media asong tin pen kevang atum aphan sita choningrilo. Lake nanglitum sitame pachetakdunnoi lapen ke neli kipuji choningri ke lalo, sorlo asong ahin pen sitame alanglitum aphan kemesen kemathai aphan sandal pen chetheng nangnelo, pirthe lahai klem nangne lapen ke kadokave sita mesen mathai aphan bor-idunnoi. Lasi neli choningri ke lalo, pini alangliphan ama laso alangliphan la kekai, laso kekai youth atum pen kadokave cherap kekai nangkok ra lalo, alangli keklem chokche le. Lapen ke alangli MLA sir aphan sita alangli keningje, alangli keningje dam kabujai dam ke lalo, chokche pu kabujai damsi keningje. Sita laso ateng pen alanglitum ba ko belek keningje dam ke chokche. Lasi neli ahin pen choningri ke lalo, kevangji mesen. Ilitum Karbi akhei, ilitum Karbi Anglong, mesenji aphan ke jakong horang chipidun nangji, lasi neli ahin pen la-ansi ningjelo. Hala PGR, VGR alam asapso dothulang. Ne, asapso ningje thu chom polo. Asapso de. Kali, kali. Kali, kecheng ko ke la PGR, VGR eviction nangji pu amen pensi pangcheng lo mati de. Alam abang ke eviction le nangji puta kadokave ta kemang do le. Karbi arat masi akemang do je eviction ne nangpo. Sitame eviction nangji pu amen pen tonghe lapuson achokche mati. Kedamtang ilitum theklonglo Dudu Colony along ta labangso sorkar dobom ahut si eviction klemlo. Lason athak ha Langkaijan anat sitame eviction klemlo. De, lason athak non het jong ladak Sarthe Phangcho along le sitame eviction klempelo, non pachelonglo. Lasi non ladak PGR, VGR along le along ta eviction ji aphan chesik chedang bomlo. Sitame eviction nangji pu amen pen je ekdom menmen tongsekot klem prupu ta chokche mati. Athema hala Sarlamthe ason nokpak sobak arti chuho pa he. Mo laso angdeng dang le rok thai lasi klemkle aphrang chesik mek abang e kenangsot lasi ning chethe nai je non sorkar ahut si labangso eviction ta klempo. Lapen anparta isi angko putu kipu kangtum lapulo. Je dak CM interaction program along dak party klem atum det ta kali, dak kadokave ta dunme dak abang ke. Dak gaonbura, sorkari gaonbura pen danglok. Even latum man hanglo ke. Hala dak pine jongsi karju nang ason do pusitame PGR, VGR ason le arju pusitame dak CM interaction program along dun pen dak le arju damoi. Athema CM sir pubomlo mati. Ajat alam le nang-arju ta CM dak interaction program along nangdun tame, nang-arjudun tame pusi alangli pulo mati. Lasi lalo. Lalo.